Gamane wénten ring buana. Inggih sané mangkin dartayang titiang. Indik agama wénten ring jagaté. Dumun wénten wantah siki. Daweg sané dumun, agama sané wénten wantah asiki kémanten. Kecap gama Hindu Dharma. Agamané sané wénten daweg dumun wantah agama Hindu. Ngalimbakasang luir buani. Daweg dumun agama Hindu nglimbak ring saluir jagaté. Silih tunggil dina suci. Silih tunggil reraginan agama Hindu. Napi kéwastané? Siwa Ratri lintang kasub. Rerahinan agama Hindu punika mawasta Siwaratri. Ngalimbak nyantos Éropa. Dumun rerahinan Siwaratri nglimbak nyantos ka Éropa. Mawasta Suwiwara Siri. Rerahinan Siwaratri ring Éropa rikalaning punika mawasta Suwiwara Siri. Taler maring Arab kocap okas. Rerahinan Siwaratri taler nglimbak ring Arab mawasta Okas. Galar rainan. Inggih, sané mangkin wartayang titiang. Gelah rauh rerainan. Rerainan napi? Siwaratri. Luwih gati. Gelah rauhnyané rerakinan Siwaratri sané luwih pisan. Maring panglong pat balas. Rerahinan Siwaratri rauh ring panglong 14. Kalaning tilem kapituh. Panglong 14 punika ring kalaning tilem kapitu. Betara Siwa masabda. Daweg dumun Ida Hyang Siwa masabda ring panjaké. Lebur mami dosan panjak ngelar yoga. Ané mayuga dugas rerahinan Siwaratri, dosané lebur nira.